สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ luˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o le, g'aˇ jehˇ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Ngaˬ yaˇ iˉ kaˆ teˇ hkeh k'ai laˇ-oˬ e aꞈ. Iˉ kaˆ k'ai laˇ iˉ kaˆ. Tawˇ maˇ yaw heꞈ kaꞈ hk'awꞈ hk'aw naˍ-oˬ law le. Ngaˬ sheh htaˇ liꞈ hkawˇ ehˉ k'a gu leh le. สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ le. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ awˬ lawn k'o le, Pro Chan meh ve teˇ g'aˇ le, Pro Chan Mani Di le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ shehˆ maˍ feu taˇ laˇ-oˬ law le, awˬ bon jaˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ. 30 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ mehˍ le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ leh pehˬ piˇ-a laˇ le. Nyi hpawˇ ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve mehˍ le. Naˇ hpawˇ Laˇ hu kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ feuꞈ taˆ laˇ-oˬ law le, กดไลค์ te taˆ laˇ-oˬ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Facebook hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ gaˬ la-oˬ le naˍ le. Gaˬ la-oˬ laˇ le, Facebook hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le. Facebook hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ mawˬ le naˍ, aˉ mawˬ heꞈ le naˍ le. Oˇ. Aˬ ma naˍ hkawˇ saˇ yoˬ le. Awˬ hkawˇ teˇ yaꞈ kaˇ paˇ le, zaiˇ zaiˇ le. Hk'aˬ ve aꞈ cha naˍ. Ngaˬ yehˬ baˬ paˇ awˬ. Awˬ le, yoˬ law le. Yehˬ baˬ paˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve law mehˍ le. Awˬ le, yoˬ law le. Yehˬ baˬ paˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve law mehˍ le. Awˬ law le. Yiˍ baˬ paˆ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve law. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ ngaˬ maˇ kaˇ leh le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ na laˇ chehˇ ve le. Kaˇ daꞈ laˇ, teˇ g'aˇ le le, le kaˇ daꞈ laˇ. Maˇ heˆ awˬ le, teˇ pawˆ lehˬ le, paˇ ciꞈ kuˉ naˍ maˇ naˍ saˆ k'ai k'oˆ ma. Nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e kaˇ ve yoˬ laˇ. ได้ยินชัดค่ะ ceˇ, ขอบคุณค่ะ le, awˬ bon jaˇ le. Loꞈ la chehˇ awˬ lawn le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Loꞈ la le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ le, loꞈ la chehˇ awˬ lawn le. Teˇ hkui hpu piˇ daꞈ a haˍ mehˍ le, teˇ hkui ehˉ law a heꞈ le. Teˇ hkui chaw mawˇ ehˉ teˇ moˍ ca maˇ mawˬ law k'o, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve. Hpu piˇ a k'o mawˬ a k'o le, yawˇ kaꞈ maˇ te loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, haꞈ hpu piˇ a ve le, chaw mawˇ ehˉ teˇ moˍ htaꞈ. Awˬ baˬ ve awˬ hkawˇ kaꞈ, a ciˉ na bawˬ ve law le, yaꞈ puiˉ ehˍ maˇ g'a hpaw a leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Maˇ hpehꞈ taˍ law le, ehˍ maˇ hpaw k'o haw jaˇ leuˉ a. Teˇ hkui, yaˇ ehˉ teˇ hkui hpaw ca haˍ le. Maˇ hpehꞈ taˍ law le, ehˍ maˇ hpaw k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ awˬ chu yehˬ k'ai a paˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, a lo na hkaˇ bon daꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ meh a law le. Eˬ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Maˇ hpehꞈ taˍ law mehˍ le, haw jaˇ leuˉ a. Ngaˬ yaˇ awˬ ehˉ teˇ hkui hpaw la awˬ e aꞈ, chaw mvuhˇ hpeˇ taˇ la leh. Ehˉ teˇ hkui hpaw la ehˉ. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ, haw jaˇ. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ uiˍ hu caˇ lawꞈ lawꞈ k'ai a paˇ le, haw ve kuiˬ tawˆ ve le. Naˇ taˍ hk'a peu-eˬ hoˆ heꞈ k'o, chaw yuˬ laˇ le, moꞈ chaw yuˬ laˇ ve k'o, maˇ maw maw law k'o le, daꞈ ve bawehˇ awˬ suhˉ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo mui a leh naꞈ uˉ g'a te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, chi teˇ hkui a. Maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Maˇ g'a heꞈ le, teˇ hkui ehˉ hpaw shaˍ le, maˇ hpehꞈ-o law. Haw ve hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Haw ve hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ mehˍ. Naˇ taˍ hk'a peu-eˬ hoˆ e. Awˬ baˬ awˬ kaꞈ ciˉ na bawˬ jaˇ loˬ le, yaꞈ puiˉ chi le. Miˇ hk'a dehꞈ hoˆ a e. OK, teˇ pawˆ teˇ k'o, ehˉ hkawˇ teˇ hkui na bawˬ ve mehˍ le, aˬ teˇ hkui law k'o, awˬ hkawˇ k'awꞈ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui htaˇ ehˉ taˍ hpaw geh heꞈ leh le awˬ hkawˇ a ciˉ bvuhˬ ve le, awˬ hkawˇ a ciˉ bvuhˬ ve le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ feu a laˇ a pi-oˬ. A pi ehˉ le, a pi ehˉ. OK, feu piˇ a k'o yawˇ maˇ te laˬ-oˬ le, maˇ feu piˇ a k'o te laˬ ve. Ca maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw te laˬ ve naˇ le. Hawˉ yaꞈ la piˇ le gawˬ. OK le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ehˉ kaꞈ hpaw le teˇ pawˆ teˇ k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Hk'e te leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui sheˍ le, kaꞈ a ciˉ gawˬ a laˇ piˇ. Maˇ heˆ k'o haw jaˇ kuiˬ kaꞈ, kuiˬ kaꞈ suˇ suˇ k'ai paˇ mehˍ le. Le taˍ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ mi la le a. Choˬ paˉ oˇ paˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawˉ peuˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ chehˇ aw le naˍ. Neˉ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh awˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a chehˇ ve law k'o le, ngaˬ hui awˬ to hpawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ ve Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube paˇ awˬ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, hpawˇ cuˇ leh le hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ 3 nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ 3 nyi gaˬ le. Suhˉ pawˍ law k'o suhˉ peuˬ 4 nyi k'awꞈ gaˬ e ve yoˬ le, vaiˇ jaˇ le. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ law mehˍ. Yaꞈ nyi le 9 ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi 29 nyi gaˬ mehˍ le. Hk'e te leh 2021 hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le 9 ha pa kaꞈ suhˉ pawˍ law k'o peuˬ e ve yoˬ le. 9 ha pa lehˬ 30 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. 9 ha pa peuˬ aˉ k'o 10 ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ hk'aˆ law k'o le, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ meh la peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ngaˬ hui chaw mawˇ co-e taˍ veu laˇ leh yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu ve chaw liˇ vaˇ liˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ hk'aˆ law k'o te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hk'aˆ law k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ te maˇ g'a leh a shu yawˇ yehˬ yawˇ caˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o le, aˉ naˬ โควิด htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ maˇ g'a leh, laiˉ g'aˇ laiˉ hk'aˆ law k'o kaꞈ le a shu yawˇ yehˬ yawˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ le. G'a taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu awˬ suhˉ le neˉ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ caˇ heꞈ htaˇ, awˬ lawˉ peu le ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ le ngaˬ hui hk'aˇ tcuhˇ pehˍ awˬ ve G'uiˬsha awˬ pa awˬ e chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ awˬ lawˉ caˍ piˇ ve, oˇ htaˇ chaw mawˇ co-e k'oˆ ve le, awˬ suhˉ teˇ hpaˍ chaw le neˉ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve hpeuꞈ meuˇ aˉ hpeh maˇ k'oˆ le awˬ suhˉ nawꞈ la ve chaw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ lawˉ caˇ k'o pehˬ k'u nawꞈ la k'oˆ leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ awˬ lawˉ caˇ law k'o chaw mawˇ maˇ caˇ heꞈ htaˇ yaˇ nehˬ awˬ lawˉ caˇ k'o pehˬ k'u nawꞈ la k'oˆ ve le. Chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ le ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ htaꞈ nyuˇ nyuˇ nehˬ nehˬ ve chaw hpehꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ meh laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ngaˬ hui te laˬ muiˬ jaw ve le caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ laiˉ hk'aˆ law k'o le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ taˍ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ kuˬ hpaw leh le caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ te maˇ g'a k'oˆ htawˇ, neˉ hui a shu yawˇ yehˬ k'a k'a awˬ hk'aw lo le, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyi awˬ suhˉ g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ awˉ lawˉ caˍ piˇ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ co-e te laˬ muiˬ jaw ve caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ k'ai g'a chehˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyi awˬ suhˉ g'a ve chaw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve law k'o, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui k'awꞈ te caˇ muiˬ caˇ ve law k'o kaꞈ le, laiˉ pfuhˍ k'awꞈ g'a caˇ ve ceˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ leh, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh le, chaw mawˇ htaꞈ awˉ lawˉ caˍ piˇ ve law k'o kaꞈ, awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve liꞈ sa taˇ htawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ law k'o kaꞈ le, teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ taˍ cawˇ ve le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ g'a leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ tuˬ naˉ le, a naˍ hko viꞈ teˇ chaw k'awˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi le hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ te leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ hko viꞈ hpehꞈ ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ-a leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh le awˬ bon cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nyi ve liꞈ sa taˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ-a heꞈ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh chehˇ-a leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le YouTube hpawˇ, maˇ k'oˆ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ le teˇ geh chehˇ-a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, awˉ lawˉ peuˇ teˇ law teˇ geh na loꞈ-e tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le laiˉ hpawˇ chi awˬ le haw jaˇ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ceˇ le. Yoˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, mvuhˇ cha chiˆ leh k'awꞈ haw jaˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o, haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le mvuhˇ hk'aw hpawˇ chi awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ hk'e le le mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ meuˆ laˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hk'aw hpawˇ suhˆ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ leh le mvuhˇ cha g'a chiˆ leh g'a haw laˇ k'o kaꞈ haw jaˇ ve yoˬ le ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw hpawˇ leh. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ k'ai ve law mehˍ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai laˇ ve chi kaꞈ le awˬ bon daꞈ ve mehˍ le a ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ caˉ laˬ k'ai laˇ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le awˬ bon daꞈ ve chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ puiˉ a laˇ leh mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ cawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ htuꞈ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw laiˉ จังหวัด hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo nyi ve kaꞈ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ la-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ le hk'a peu-eˬ 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh chehˇ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a ciˉ cawˬ maˇ law le 40% ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ law k'o, 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceˇ. Kuˉ hteꞈ hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ law le 30% ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ. Te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 40% ceˇ mehˍ. 40% mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve awˬ ti htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui แม่ฮ่องสอน hpawˇ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก พิษณุโลก สุโขทัย เพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ha pa peuˬ leh ha pa suhˉ k'awꞈ loꞈ e a laˇ ve law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 30% te leh 40% ceˇ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve le teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ chiˆ leh hawˬ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Hawˬ jaˇ laˇ k'o kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ laˇ k'o kaꞈ le, k'awꞈ hpehꞈ haˍ ve le. Iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ liˆ ve naˉ le, nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te k'o chehˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ jaˇ laˇ k'o le k'awꞈ hawˬ ve le. Chaw yaˇ awˬ chi hk'e ceh cawˬ puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Le, chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hko viꞈ teˇ chi k'awˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, caˇ lanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hko viꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 10414 g'aˇ ce mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve naˉ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le a naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh, chaw naˬ leh suh ve kaꞈ le 122 g'aˇ ce mehˍ le. 122 g'aˇ ce mehˍ le. A naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh naˬ suh ve naˉ le, 122 g'aˇ ce yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ hko viꞈ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve law k'o le, 10414 g'aˇ ce mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ hko viꞈ pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ lanˇ hk'a peuˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, 1591,829 g'aˇ hk'e gaˬ ce mehˍ le. Chaw hk'a peuˬ pawˇ daꞈ taˍ ve caˇ lanˇ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ hko viꞈ hpehꞈ k'ai peuˬ ve caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e te leh a naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ leh g'a suh k'ai peuˬ ve law k'o kaꞈ le, 16,620 g'aˇ ce mehˍ le. 16,620 g'aˇ ce le chaw a naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh naˬ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Leh le a naˍ hko viꞈ htaꞈ faˍ tuˬ ve le maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ faˍ k'ai peuˬ ve le hk'a peu-eˬ 50,008,000 g'aˇ hpaˆ hk'e g'a juˆ piˇ k'ai peuˬ ce mehˍ le. 50,000 g'aˇ hpaˆ hk'e g'a juˆ piˇ k'ai peuˬ ce le chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ lanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดเชียงใหม่ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a shaˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ a naˍ hko viꞈ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ 86 g'aˇ gaˬ ve law le a naˍ hko viꞈ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ le, บริษัท CM le Frozen Food k'oˆ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ 8 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ ve ce le. Hk'e te leh บ้านหนองเต่า le ตำบลปิงโค้ง le ceˇ daˇ awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce mehˍ le. Peuˬ taˉ lehˬ le อำเภออมก๋อย hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce le ตำบลสุเทพ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce. Hk'e te leh le หมู่ 2 ตำบลป่าลาน le โรงเย็บผ้าบ้านนาโอวี ตำบลวังเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ 12 g'aˇ tehˆ g'a ve ce mehˍ le. Chi lehˬ a naˍ hko viꞈ pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ กลุ่ม cluster awˬ suhˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve le nuˇ. ตำบลวังเหนือ hpawˇ le อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ มอเตอร์ kuiˬ โรงงาน le เย็บผ้าบ้านนาโอวี k'oˆ ve ce นาโอวี le อำเภอดอยสะเก็ด มอเตอร์ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ hko viꞈ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 12 g'aˇ ce mehˍ le. Chi lehˬ a naˍ hko viꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve le awˬ ti awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le, maˇ ve naˉ le yaꞈ nyi teˇ kaꞈ 12 g'aˇ tehˆ g'a ve ce. K'awꞈ peuˬ taˉ lehˬ le โรงแรม le กิเลสรีสอร์ท awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ g'aˇ ce mehˍ le. Peuˬ taˉ lehˬ le All Star le Arena ช้างม้อย hpawˇ kaꞈ 15 g'aˇ tehˆ g'a ve ce mehˍ le. Hk'e te leh มีโชคพลาซ่า le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ce. Hk'e te leh ตาหนุภูทอง อำเภอแม่อาย hpawˇ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ce. Hk'e te leh mawˇ hawˇ kuiˬ 7-Eleven le สาขา ปตท. สามคือ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ce mehˍ le. Hk'e te aˉ heˍ leh le ร้าน le เวนโฮมคุกกี้คาเฟ่ le oˇ hk'aw kaꞈ ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ce. Hk'e te leh le เซลล์ขายเครื่องดื่ม le Bawˬ DKSH k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, a naˬ โควิด hpehꞈ ve yehˬ k'a hk'aw ve chaw htaꞈ le g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ leh, teˇ pawˆ a naˬ k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve kaꞈ 17 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw le caˇ htaꞈ caˉ te leh pehˉ daꞈ g'a veu laˇ ve le. Yehˬ k'a hk'aw te leh le caˇ htaꞈ caˉ te pehˉ daꞈ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Te leh a naˬ โควิด pehˉ g'a veu laˇ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ sehˆ g'aˇ leh awˬ le, ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi 29 nyi le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve 86 g'aˇ ve chi le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve chi kaꞈ le, k'awꞈ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ yoˬ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˉ taˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, a naˬ โควิด chi kaꞈ le hpehꞈ maˇ laˇ k'o le, suhˉ yoˬ awˬ te teˇ hpaˍ maˇ gu law hehˉ a lawn k'o, a teˇ hkui zuhꞈ kuiˬ awˬ te ca maˇ g'a la ve le. Chi teˇ hkui lawn k'o, a naˬ โควิด hpehꞈ ve kaꞈ le, k'awꞈ naˬ jaˇ ve naˉ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a zuhꞈ ve maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์เดลต้า htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve toˉ k'o maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ law k'o le, a naˬ โควิด hpehꞈ leh suh ve naˉ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 40 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o le, 8552 g'aˇ ceˇ mehˍ le chi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ pawˇ daꞈ taˍ ve a naˬ โควิด hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Te leh k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงราย hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. เชียงราย hpawˇ yaꞈ nyi a naˬ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, เชียงราย hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ e leh nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le เชียงราย hpawˇ a naˬ โควิด tehˆ g'a ve 28 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ le naˍ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh le naˍ hk'awˇ hk'aw te leh tehˆ a ve awˬ 28 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le, swab k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh, a naˬ โควิด tehˆ tuˬ ve awˬ hkui ehˉ yehˇ leh awˬ tehˆ g'a ve naˉ le ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve naˉ le 62 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, เชียงราย hpawˇ kaꞈ le a naˬ โควิด tehˆ g'a ve chi kaꞈ nyiˇ moˍ pehˍ a ve mehˍ le. Naˍ hk'awˇ hpawˇ k'ehˉ keu leh tehˆ ve teˇ yaꞈ le. Hk'e te leh, le oˇ ve ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ yehˇ leh tehˆ ve kaꞈ teˇ yaꞈ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ kaꞈ le a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw shehˆ g'aˇ k'awꞈ naˬ leh suh ve ceˇ mehˍ le. เชียงราย hpawˇ a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi. Hk'e k'o เชียงราย awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ k'ai awˬ lawn le, a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o เชียงราย hpawˇ hk'a peu-eˬ 45 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ เชียงราย awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, 3527 g'aˇ gaˬ-oˬ law ceˇ mehˍ le. Chaw เชียงราย hpawˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ le a naˬ โควิด naˍ hk'awˇ hpawˇ k'ehˉ keu leh tehˆ g'a taˍ ve swab te a ve hpawˇ law k'o naˉ le 28 g'aˇ ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, teˇ kaˬ lehˬ อำเภอแม่สาย ceˇ mehˍ le, mehˍ sehˉ awˬ 12 g'aˇ law mehˍ le. Mehˍ sehˉ hpawˇ a ciˉ k'awꞈ maˇ jaˇ heˆ law le. Peuˬ aˉ k'o เชียงราย hpawˇ ceˇ 14 g'aˇ law le, awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ cawˬ. ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi เชียงราย awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve 28 g'aˇ le, naˍ hk'awˇ hpawˇ le k'ehˉ keu leh tehˆ g'a taˍ ve 28 g'aˇ hk'e te leh, ชุดตรวจ le ATK awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve awˬ 62 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve le a naˬ โควิด teˇ chi k'awˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ. Te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o le, เชียงใหม่ 86 g'aˇ le yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le awˬ suhˉ le. เชียงราย hpawˇ 28 g'aˇ, พะเยา hpawˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law le, จังหวัดพะเยา hpawˇ ศูนย์ ceˇ mehˍ le. จังหวัดน่าน hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ. จังหวัดแพร่ le teˇ pawˆ 14 g'aˇ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le. จังหวัดลำปาง hpawˇ hiˉ g'aˇ ceˇ. ลำพูน hpawˇ 40 g'aˇ ceˇ mehˍ le, ลำพูน hpawˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ law le. Hk'e te leh จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ 30 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi le, a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve awˬ suhˉ le caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi le teˇ nyi pun teˇ nyi awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A naˍ chi kaꞈ le mehˇ tuˬ ve haˍ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, a naˍ โควิด chi ve geh awˬ liˇ teˇ geh chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve le ngaˬ hui awˬ hk'aˇ g'a ca law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le พรกฉุกเฉิน k'oˆ ve k'awꞈ caˉ yehˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. A shaꞈ k'awꞈ caˉ ve nyiˇ ha pa ceˇ, 11 ha pa hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo พรกฉุกเฉิน k'awꞈ caˉ leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Venˇ paˍ paˇ awˬ cawˬ laˇ ceˇ, yaꞈ nyi maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Venˇ paˍ paˇ hpawˇ maˇ cawˬ le. Venˇ paˍ paˇ hpawˇ maˇ cawˬ mehˍ sehˉ awˬ leh, ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o maˇ ve lawˬ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi 9 ha pa 29 nyi yoˬ le. A cawˇ le naˍ le ngaˬ k'oˆ piˇ le naˍ le. 9 ha pa 29 nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi le shawˉ pawˍ htaˇ ha pa peu eˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ htawˇ kaꞈ hoˆ tcuh ve yoˬ le. Chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ kuiˬ awˬ ti te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ nga ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaˍ hoˆ tcuh ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le a naˍ โควิด faˍ ve hpawˇ kanˉ te paˍ le leh a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ leh le สาธารณสุข ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ, gaˬ la tuˬ ve le ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o, hpaꞈ nyi le shawˉ pawˍ tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ le ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ law k'o, peuˬ laˬ htaˇ shaˍ hoˆ taˍ ve awˬ ti le awˬ ha nyi kuiˬ le โรงหนัง k'oˆ ve naˉ le โรงภาพยนตร์ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpaw leh 9 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ g'a hoˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ ha nyi kuiˬ le โรงหนัง awˬ hk'aw lo loꞈ e leh mui nyi ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, หน้ากากอนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a keu ve ceˇ. Mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ g'a hoˆ g'a beh ve naˉ. Hk'e te leh caˇ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ loꞈ e leh awˬ ha mui nyi htaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ maˇ te tcuh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le โรงหนัง le awˬ ha nyi kuiˬ bawehˇ teˇ hpaˍ hpaw tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ le awˬ ha nyi kuiˬ hpawˇ saiˍ hpawˇ hpaw a ve teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a hpaw laˬ ve maw jaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui kaꞈ heh tehꞈ la yoˬ k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ law k'o, โรงหนัง le โรงภาพยนตร์ kaꞈ hpaw tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ ha ca nyi ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh hoˆ laˬ ve maw jaˇ oˬ le, ร้านอาหาร awˬ hk'aw lo le ดนตรี liꞈ guiˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ hk'a peu eˬ hoˆ tcuh ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ law k'o, hpaw tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ร้านอาหาร awˬ hk'aw lo le ดนตรีสด liꞈ guiˇ tcuh ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ดนตรี liꞈ guiˇ paˍ ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ le chehˇ a leh liꞈ guiˇ tcuh hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ awˬ lawn k'o g'a jehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpaw k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ le, โรงหนัง kaꞈ hpaw tcuh leh, ร้านอาหาร awˬ hk'aw lo kaꞈ le ดนตรี k'oˆ ve naˉ le ดนตรีสด teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โรงหนัง law k'o le, 9 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ g'a hoˆ ve ceˇ. ร้านอาหาร awˬ hk'aw lo ดนตรี liꞈ guiˇ ve law k'o le, 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ g'a hoˆ ve ceˇ. Hk'e te leh hk'a peu eˬ kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ taˍ hpaw leh liꞈ guiˇ tcuh k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ ti shaˍ hoˆ a ve chi teˇ hpaˍ hpaw piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le, shuˉ liꞈ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh hawˇ chehˇ ve shuˉ liꞈ hpuˉ le, shuˉ liꞈ hpuˉ le, ภาษี g'awˆ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh shuˉ liꞈ kaꞈ le chi teˇ hkui teˇ kaˆ ve aꞈ, 115 baꞈ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Vuiˬ dawˬ paˍ cawˬ sheˍ le naˍ le. 115 baꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ vuiˬ dawˬ paˍ cawˬ sheˍ le naˍ le. Awˬ yeꞈ caˉ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ law k'o, vuiˬ dawˬ ve mehˍ le teˇ hpaˍ lehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ laˇ k'o, vuiˬ dawˬ tuˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ e k'o, jehˇ g'a naˍ kaꞈ a suhˍ le. Shuˉ liꞈ hpuˆ kaꞈ teˇ kaˆ ve aꞈ, 115 baꞈ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ piˇ le shuˉ liꞈ tzuhˬ teˇ hpaˍ ภาษี taˆ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, ภาษี hpfuhˇ maˇ taˆ laˇ k'o yaꞈ piˇ le. Chi kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpu shiˍ ca haˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ naˉ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve shu mawˇ hiˍ caˇ dawˆ caˇ ve awˬ moˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve law ceˇ. Chi lehˬ le hpehꞈ ve awˬ ti kaꞈ vuiˇ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ law le, ดอยสะเก็ด hpawˇ ceˇ mehˍ le. Kaˇ g'aꞈ leh neˇ hui aꞈ ca hteꞈ la leh nawˬ ngaˬ kaˇ hteꞈ ve law, paˍ kaˇ maˇ kuˬ gaˇ, taˍ nyuꞈ maˇ kuˬ gaˇ k'o, hpu chi hk'e ma oˇ hk'e ma haˆ keu a laˇ k'o, awˬ lawn chi suh suh maˇ k'ai chaw kaꞈ ceh peuˬ aˉ ve yoˬ k'oˆ leh le, chi hk'e ca k'oˆ leh te toˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve law k'o le, teˇ pawˆ teˇ taˍ nyuꞈ htaꞈ le haˆ g'a hto piˇ ve yoˬ le. Yawˇ hkawˇ taˇ na le awˬ lawn k'o, yawˇ hkawˇ na leh hpu a hk'e le piˇ a k'o le, yawˇ chi awˬ taˍ naˉ le chi hk'e ca te toˇ leh shu geh awˬ hpu nyiˉ caˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ le, ดอยสะเก็ด hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ kaꞈ le, laiˉ kaꞈ chi hk'e g'a hpuˇ ve ceˇ mehˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi hk'e g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo ca htiꞈ daꞈ puiˉ ve law k'o le, kaˇ hk'awꞈ maˇ yaꞈ la heꞈ htaˇ kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ taˍ nyuꞈ aꞈ haˆ hto piˇ ceˇ le, 191 le. Taˍ nyuꞈ htaꞈ awˉ lawˉ haˆ hto piˇ sheˍ htaˇ, kaˇ hk'awꞈ yaꞈ la leh le, naꞈ uˉ te daꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ hpaˍ chaw tawˇ hkawˇ yehˇ leh k'oˆ hu ve naˉ le, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh le, hk'e k'o hpu a hk'e le g'a sho laˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e kaꞈ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo nuˇ a hpuiˇ ดอยสะเก็ด teˇ taw hpawˇ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo hpu shiˍ ca haˍ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, shaˍ tiꞈ g'a taˍ cawˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, คณะรัฐมนตรี k'awꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐบาล kaꞈ teˇ pawˆ yaˇ ehˉ htaꞈ le teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ k'ai peuˬ ve awˬ lawn chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ chehˇ ve อนุบาล taˍ leh le, ม.6 te leh ปวช ปวส awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ ve chaw hk'a peu-eˬ 11 laˬ g'aˇ hpu g'a piˇ k'ai-o ceˇ mehˍ le. เปอร์เซ็นต์ htaꞈ shawˍ ve law k'o, 87.80 เปอร์เซ็นต์ hk'e ceˇ mehˍ le. Aˬ laˬ hk'e 88 เปอร์เซ็นต์ gaˬ la yoˬ naˉ le. Hpu baꞈ g'a piˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ hkuˆ htaꞈ le g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Aˬ ma te maˇ g'a ve le, hk'aˬ hk'e le aˬ ma te naˇ e ve, aˬ ma te maˇ piˇ laˇ g'a heꞈ ve k'oˆ leh, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ, กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ le hpu diꞈ chi รัฐบาล geh lo g'a laˬ taˍ ve lehˬ le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ henˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ lehˬ le teˇ caˉ te leh awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a piˇ ve ceˇ le. Hpu chi lehˬ awˬ kaˍ awˬ nyu ve hpu kaꞈ shawˍ yuˬ aˉ maˇ hpehꞈ ceˇ le. 2000 baꞈ awˬ pa awˬ e laꞈ sheh hk'aw lo g'a loꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Maˇ g'a heꞈ ve chaw cawˬ ve law k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ le nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ chehˇ ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh le haˆ ca caˉ daꞈ e mehˍ le. Aˬ ma te maˇ g'a ve le เหตุผล teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ ca na daꞈ e mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw รัฐบาล piˇ laˇ k'ai peuˬ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a heꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve mehˍ le. G'a ca caˉ daꞈ e ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o รัฐบาล le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ hpu oˇ piˇ peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. A ma te maˇ g'a ve le. A ma te hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca k'aˉ ca htaw a ve chi le, taw nyu saˉ nyu ve awˬ hk'aw lo a yehˇ yehˇ ca na daꞈ e mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le ca na daꞈ e mehˍ. Hk'e k'o le chi kaꞈ yaˇ ehˉ geh awˬ hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn law mehˍ le. Haꞈ k'aˉ caꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Nuˇ awˬ บ้านสันมะม่วง ceˇ ตำบลห้วยบง le, อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ e ve teˇ g'aˇ mehˇ ve ceˇ le, mehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh g'aꞈ hpfuhˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo le hkui haiˇ g'aꞈ chaw k'ai leh naˉ le, hk'aˆ hk'aw paˇ awˬ ve heh puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ naˍ bawˍ teˇ kaꞈ cawˬ ve hkuˇ nyu ehˉ ceh mawˬ ve ceˇ le, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ ceˇ le. Yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ ve hk'e te leh taˍ nuꞈ htaꞈ hto piˇ leh เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ loꞈ la leh iˉ kaˆ buiˬ nyi ve awˬ hk'aw lo le, yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ po hk'aw lo iˉ kaˆ k'a sha lawˬ ceˇ mehˍ le. Suhˍ lawˬ ceˇ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ buiˬ hpawˇ ve kanˉ te paˍ le กู้ภัย teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ nawˉ po hk'e tawꞈ yuˬ tawˆ la g'a-oˬ naˉ le chi teˇ hkui le. Yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ e ceh tiˉ sheˍ ve lawˬ ceˇ mehˍ le nuˇ awˬ อำเภอไชยปราการ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o, liꞈ sa taˇ chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o le mvuhˇ cha chiˆ leh haw a laˇ k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ po nawˉ po mawˬ law k'o le yawˇ hui iˉ kaˆ hehˇ gaˇ ve, iˉ kaˆ k'a la ve htaꞈ le yawˇ hui maˇ dawˇ gaˬ le yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ maˇ g'a k'ai naˉ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ maˇ g'a k'ai maˇ awˬ ve online teˇ hinˉ chehˇ ve le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Iˉ kaˆ maˇ naˉ dawˇ leh ca hehˇ ve chi kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˉ hui awˬ pa awˬ e maˇ mawˬ law k'o, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ k'a suh la ve yoˬ le chi kaꞈ. Nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law yoˬ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ geh awˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ le hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ e geh heꞈ htaˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ geh awˬ hpehꞈ la maˇ jaˇ ve le, hpehꞈ loꞈ la maˇ jaˇ ve le tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ k'oˆ ve le dawˇ nawˇ le naˍ. Laiˉ g'aˇ law k'o a naˍ โควิด aꞈ tiˉ kawˆ k'ai leh tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le naˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ te leh le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ e geh sheˍ htaˇ lehˬ le, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te hehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, 9 ha pa taˍ leh 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chaw maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ le, naˍ jaˇ ve law k'o suh lawꞈ lawꞈ ve a naˍ mehˍ le, haꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve le naˆ tsuhˇ vaˆ si cawˬ le, juˆ faˍ taˍ tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ le chaw mawˇ chaw kehˉ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nyu ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, juˆ faˍ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ chi lehˬ le maˇ awˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ i ve le awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ nga e ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ, liꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh le 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ te naˍ ve chaw caˇ laˇ le 8941 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o le ngaˬ hui tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si cawˬ ve htaꞈ pa taw, Naˬ ve chaw kaꞈ le teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ yawˇ la leh, naˬ leh suh ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ yawˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve chi le yaˇ ehˉ a shaꞈ awˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le, kanˉ te caˇ paˍ yaˇ nehˬ naˉ le a shaꞈ 25 hk'awꞈ te leh 34 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law ceˇ. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le tcuh yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ lehˬ le awˉ lawˉ teˇ kaˬ law k'o naˍ baꞈ teˇ le tcuh yehˇ lonˉ a naˬ te naˬ maˇ jaˇ ve lehˬ le naˍ baꞈ teˇ จังหวัดอุบลราชธานี naˍ baꞈ teˇ ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ le จังหวัดพิษณุโลก hpawˇ, naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดเชียงราย ceˇ mehˍ le naˍ baꞈ awˇ จังหวัดตาก leh naˍ baꞈ ngaˇ le จังหวัดกระบี่ hpawˇ law ceˇ mehˍ le tcuh yehˇ lonˉ a naˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chaw suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui chehˇ taˍ ve โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ maˇ heˆ kaꞈ โรงพยาบาลประจำอำเภอ awˬ hk'aw lo le สิทธิบัตรทอง yehˇ leh tcuh yehˇ lonˉ a naˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si ca juˆ faiˍ hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ve suhˍ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ moˍ yaˇ miˇ ma ehˉ hu taˍ ve teˇ hpaˍ le awˬ ha pa awˬ hk'oˆ taˆ e ve teˇ moˍ ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ yaˇ ehˉ a shaꞈ 6 ha pa te leh 2 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ. Peuˬ taˉ leh chaw mawˇ maˇ k'oˆ le awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ le chaw mawˇ law k'o a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. Lehˬ ngaˇ moˍ teˇ moˍ law k'o uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ le พิการ ve le พิการทางสมอง k'oˆ leh awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve naˉ le. Peuˬ taˉ k'o hkawꞈ moˍ teˇ moˍ ทาลัสซีเมีย maˇ k'oˆ HIV hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ca juˆ faˍ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ suhˍ moˍ teˇ moˍ law k'o le awˬ to chu jaˇ ve le 100 kiˉ lo awˬ hk'oˆ taˆ e ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve le nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ paˇ awˬ ve โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล le maˇ heˆ kaꞈ le โรงพยาบาลประจำอำเภอ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve le naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ ca juˆ faˍ e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te k'o teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ aˉ teˇ hkui mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mvuhˇ cha k'awꞈ chaˆ laˇ k'o haw ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ cawˬ haˍ nga e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi lehˬ le awˬ leh meuˇ teˇ law yoˬ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le, teˇ yaꞈ a naˬ โควิด htaꞈ pa taw le, aˬ ma kaꞈ โควิด aꞈ tiˉ g'a pa siˍ a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o le โควิด htaꞈ pa taw kanˉ maˇ g'a te k'o dawˇ maˇ ve le. Kanˉ maˇ g'a te k'o hpu maˇ cawˬ le. Hpu maˇ cawˬ a laˇ k'o jeˬ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ dawˇ maˇ k'ai ve naˉ. Teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ maˇ jaˇ e k'o le, teˇ pawˆ awˬ to k'awꞈ chehˇ haˍ k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le dawˇ nyi tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve pa haˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ, shehˆ g'aˇ shehˆ ceuˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o le, awˬ to maˇ chehˇ sha puiˉ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ hkui naˆ tsuhˇ yawˬ g'a k'ai ve htaꞈ pa taw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve dawˇ maˇ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ maˇ na yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ ve. Laiˉ g'aˇ law k'o le, jeˬ chaˇ ve shehˍ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ ve. Laiˉ g'aˇ law k'o le, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ lehˬ le dawˇ haˍ tuˬ, pa haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui dawˇ maˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chi teˇ hpaˍ hkehˇ la g'a tuˬ naˉ le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ caˇ cawˬ le k'oˆ k'o le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ le, ngaˬ hui le caˇ cawˇ ve le, aˉ hpiꞈ ceˇ. Aˉ hpiꞈ le, aˉ hpiꞈ chi kaꞈ hpeh shehˍ te laˇ k'o le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ uˉ k'oˍ naˍ ve maˇ k'oˆ le, tcuhˍ yehˇ naˍ, naˍ hk'aw shaˉ g'awˬ maˇ paˍ ve chi kaꞈ le, k'aˇ e k'ai ve mehˍ le, aˉ hpiꞈ chi kaꞈ le, hpeh shehˍ te laˇ k'o le, hkehˇ la ve le, aˉ hpiꞈ le, maˇ heˆ kaꞈ aˉ hpiꞈ, hpiˆ yuˬ aꞈ k'oˆ ve le, aˉ hpiꞈ maˇ hpeh jaˇ ve awˬ suhˍ lonˉ cho nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ ve le, oˇ ve teˇ hpaˍ caˇ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ ve hormone k'oˆ ve le, awˬ g'uiˬ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve le, dawˇ maˇ ve awˬ g'uiˬ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ g'a ga yuˬ yawˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o le, laˬ dawˬ ceˇ. Laˬ dawˬ ve kaꞈ le ngaˬ hui dawˇ maˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Laˬ nawˉ e ve le, cha hkiˬ oˉ k'oˆ ve naˉ le laˬ hawˉ e le. Peuˬ aˉ k'o iˉ kaˆ ceˇ. Iˉ kaˆ le iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve chi hk'e le ve le, hk'a dehꞈ dawˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ chi dawˬ ve kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo le awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ la leh le, dawˇ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ ve chi kaꞈ le, peuˬ aˉ k'o le, iˉ shiˍ teˇ yaꞈ cawˬ le, berry k'oˆ ve le, iˉ shiˍ berry k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ yaꞈ caˆ ceˇ. Peuˬ taˉ k'o le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ nawˉ e ve le, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˆ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le, ngaˇ saˍ le ปลาแซลมอน k'oˆ ve le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ mehˍ le ngaˇ saˍ chi le. Yaꞈ hk'aˇ vitamin daꞈ jaˇ ceˇ le ปลาแซลมอน k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ caˆ ceˇ. Peuˬ taˉ k'o naˉ ma ma kawꞈ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo dawˇ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Te leh yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ na laˇ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le ceˇ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ k'awꞈ la heꞈ le. Sawˉ hpeuꞈ toˉ k'o k'awꞈ la ve yoˬ le. Sawˉ hpeuꞈ lawˬ k'o g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o yawˇ maˇ chehˇ a ve mehˍ le. Ngaˬ ceh tiˉ meuˬ a leh naꞈ uˉ teˇ maˍ laˇ chehˇ ve le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ hpawˇ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ nawˬ ceˇ haiˇ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ geh awˬ video hk'aw te leh le, naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ nyi a le ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui comment teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon aꞈ caˉ daꞈ g'a awˬ mehˍ le. Caˉ g'a awˬ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ aꞈ naꞈ uˉ te daꞈ k'ai le. Nawˬ hk'aˬ hk'e le ceˇ maˇ mawˬ ceˇ yaꞈ puiˉ. สวัสดีครับ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ leh awˬ hk'e tawˇ sha kawꞈ lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ hehˇ awˬ chehˇ a shiˍ ve mehˍ le. Ceˇ hehˇ awˬ teˇ haˉ k'awꞈ haˉ shiˍ ve shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ k'o hk'e teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ haˉ law k'o, yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e ceˇ hehˇ awˬ teˇ haˉ k'awꞈ haˉ shiˍ ve le. Chi hkui a shiˍ teˇ hkui awˬ caˇ k'awꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ hehˇ awˬ chehˇ ve chaw yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ tu la htaˇ law k'o awˬ hk'e moˍ fiˇ cuˉ duˬ e k'ai law k'ai le. Chaw paˇ paˇ nyi kaꞈ moˍ fiˇ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ chi awˬ gawˬ kaꞈ gawˬ jaˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'o meuˇ hk'awꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Hk'e te yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ te leh, a sheh mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ teˇ k'o mvuhˇ naw ma kaꞈ kehˬ te leh awˬ hk'e mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Chaw hpawˇ hpawˇ nawˉ awˬ hk'aw k'oˆ suh kaꞈ htawnˍ taˆ piˇ nyi kaꞈ le. Hk'e k'o ceˇ hehˇ chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ lawˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ a sheh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yawˇ tawˇ a ciˉ shaˍ feu piˇ a k'oˆ laˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ caˉ daꞈ chehˇ ve เบอร์โทรศัพท์ mehˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, ngaˬ ceh te loꞈ la lawˬ le. Hk'e k'o hk'e a ciˉ na leh g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ a le. Caˬ hkui hk'aˇ awˬ chehˇ ve ceˇ, caˬ hkui hk'aˇ awˬ chehˇ ve Caˬ shawˉ pehˆ meh ve le. Caˬ shawˉ pehˆ huiˍ luˉ hk'aˆ hk'aw vaꞈ ehˉ hpaˆ ca yuˬ la ceˇ le. Caˬ hkui hk'aˆ chaw Caˬ shawˉ pehˆ meh ve huiˍ luˉ hk'aˆ awˬ vaꞈ ehˉ hpaˆ ca yuˬ la ceˇ meh le. Nawˬ aꞈ tawˇ shaˍ laˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e paˍ suhˉ awˬ e yoˬ le. Paˍ suhˉ awˬ e le. Yawˇ awˬ hk'e paˍ suhˉ awˬ e le. Tawˇ shaˍ laˇ ma yuˬ meh le. Caˬ hkui hk'aˆ chaw g'a kaˇ la k'o kaꞈ Caˬ shawˉ pehˆ a tcuhˉ k'oˆ piˇ a le. Vaꞈ ehˉ ca yuˬ la loˬ ceˇ le. Huiˍ luˉ hk'aˆ awˬ nawˉ paˍ hk'aˇ le. Meh ehˉ awˬ e naˉ, yawˇ a tcuhˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ leuˇ la dawˇ leh k'oˆ a laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ceˇ hehˇ awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha le. Chehˇ sha cawˬ sha, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htawnˍ lawˬ ceˇ hehˇ chi awˬ, liꞈ iˉ yehˬ cawˇ yehˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ k'o hpaw ve law mehˍ le ceˇ hehˇ a. Liꞈ iˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw ve law. Hk'e te leh, Tawˇ pa haˉ law k'o, chi teˇ bawehˇ oˇ teˇ bawehˇ hk'oˆ ve hpehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, oˇ teˇ bawehˇ hk'a peu-eˬ hoˆ a ve ceˇ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ kaꞈ gaˬ-oˬ le ngaˬ oˇ ve เชียงรายวิทยาคม k'oˆ ve aꞈ kaꞈ te leh ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ca na nyi leh, hk'e te yawˇ kaꞈ hpaw ve law le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw ve law. A chi vaˆ teˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ kaꞈ hpaw mawˬ le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'a peu-eˬ hoˆ peuˬ ve leh, hk'e k'o ceˇ awˬ โควิด hpehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ maˇ jaˇ leh le, hk'e te leh hpaw ve law. Hk'e k'o oˇ awˬ baˬ awˬ ca caˇ e kaꞈ, shaiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw leh caˇ chehˇ mawˬ le. Teˇ maˬ teˇ k'o tzuhˬ teˇ k'o maˇ hawˇ law le, ca ca nyi leh tzuhˬ maˇ hawˇ mawˬ, shaiˍ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve awˬ shu kaꞈ vuiˬ leh awˬ hk'e hk'aw k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e caˇ mawˬ le. Kaꞈ oˇ awˬ tcuh hk'aw k'ai awˬ shehˍ. Hk'e te leh oˇ ve laˉ na haˍ lo hk'e oˇ hk'e k'awꞈ naˉ. Oˇ hk'e law hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ leh awˬ hk'e chehˇ sha a kaꞈ le, mvuhˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ le chi teˇ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh awˬ k'ai sha laˬ sha law, shawˇ teˇ maˇ shiˍ le, shawˇ laˬ naˍ maˇ laˬ naˍ. Hk'e k'o hk'e chaw ceˇ heh pawˆ ve a, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ law. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ law k'o mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ ve a pa taw le, mvuhˇ shawˉ k'o kaˆ law mehˍ le, ceˇ heh yaꞈ shawˉ kaꞈ kaˆ. Hk'e k'o chi a pa taw leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve htaiˇ miˬ chaw maˇ k'oˆ le, maˇ paˇ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui a sha taˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui peuˬ e yoˬ te leh awˬ hk'e mvuhˇ kaˆ yaˇ k'awꞈ lo la ve a pa taw leh awˬ hk'e kaˆ ve yoˬ le. Kaˆ ve gawˬ ve mvuhˇ shawˉ k'o kaˆ jaˇ te leh, 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ le, chaw g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˇ jaˇ ve oˇ hk'e te leh, chi a pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ nyi a shaˉ le. Hk'e k'o a sheh shaˍ maˇ na hk'aˇ bon k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ ไข้หวัดใหญ่ teˇ g'uiˬ ca juˇ faiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e k'o, ไข้หวัด naˆ tsuhˇ ไข้หวัดใหญ่ teˇ g'uiˬ juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui โควิด naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ juˇ te law k'o hk'a lehˬ g'a k'awꞈ law sheˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ kaꞈ nawˬ hui ca juˇ te ve teˇ htaˇ saˍ laˍ g'oˍ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ k'oˆ piˇ ngaˬ, ไข้หวัดใหญ่ naˆ tsuhˇ juˇ a ve chi juˇ hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh le, maˇ heˆ law k'o, teˇ hkui teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o pa haˉ cawˬ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve leh a shu yawˇ awˬ to hk'a lehˬ nyi a shaˉ le, โควิด kaꞈ kawˆ le, โควิด kaꞈ kawˆ k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa ve awˬ yanˇ cawˇ yaˇ pa taw leh awˬ hk'e teˇ hkui k'o kaˆ, teˇ hkui gawˬ, teˇ hkui k'o chiˇ oˇ hk'e te ve a pa taw ngaˬ hui maˇ chehˇ sha la ve, maˇ chehˇ sha la k'o naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'awꞈ k'ai k'o chaw maˇ jaˇ le. Hk'e k'o a naˍ gawˬ peh jaˇ pa taw leh awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ to hk'a lehˬ nyi a shaˉ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ ngaˬ teˇ chi ma teˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le, hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a kaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ leh meuˇ hpawˇ lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ comment htaꞈ g'aw leh le jehˇ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ chi ngaˬ hk'awꞈ hk'aw naˍ laˇ ve k'oˆ ma hk'ai te naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ e k'ai paˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ YouTube hpawˇ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ le awˬ lawn g'aw le. Awˬ hawˉ g'aw taˆ e le. A caw a ye k'oˆ ve naˍ le, hpaˇ yaˇ hpaˍ awˬ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaꞈ tuˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. ต้นกล้า kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˬ heh i naˇ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ leh laꞈ sheh hta feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A riu kehˬ meuˇ a ro le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ nyi maˬ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ paˍ Chai Viˉ Vaˆ Hpon kaꞈ le suhˉ ve lehˬ caˬ nyu awˬ ha ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hteˇ no hteˇ no kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. This PK k'oˆ leh awˬ shehˍ ma ba daꞈ jaˇ neˬ ceˇ, aˬ miˍ aꞈ cha ve le, โทรศัพท์ kaꞈ cha ve ngaˬ maˇ cha mehˍ le. Kawˆ jaˇ, a naˍ peh jaˇ sheˍ law mehˍ ceˇ yoˬ le, maˇ heˆ ve yoˬ le. Na htaw Laˇ huˍ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te k'o, chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. Saˍ raˇ hpi chaw kaꞈ na ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na sha jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Hoꞈ maˍ shaˉ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hoꞈ maˍ shaˉ chaw kaꞈ le, chehˇ sha chehˇ awˬ mehˍ, ngaˬ Laˇ huˍ a gaˇ paˍ yoˬ, San Francisco hpawˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. A pa caˬ lonˉ le Laˇ huˍ a gaˇ chaw mawˇ teˇ g'aˇ yoˬ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Na k'o nyi ma kaꞈ sha jaˇ ceˇ yoˬ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, SK ceˇ. laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ loˬ le. Yaˇ yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi 29 nyi k'awˇ ha pa yoˬ le. 29 nyi k'awˇ ha pa yoˬ le. Teˇ nyi hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ ceˇ le. Aˉ nyi awˬ nyi bvuhꞈ maˇ cawˇ law mehˍ ceˇ. Yoˬ leh a ngaˬ a ma bvuhꞈ laˇ mawˬ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ leuˉ e ve, 28 nyi bvuhꞈ law le, a teˇ hkui k'awꞈ gu a laˇ le. เงินคนพิการเข้าช่องทางไหนครับ ceˇ. คนพิการ chaw peuˬ la taˇ htaˇ nawˬ hui บัญชี hk'aw loꞈ la caˬ k'o hpawˇ loꞈ la ve yoˬ le. Mehˆ hk'am nawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ teˇ nyi le le kaꞈ, awˬ hkawˇ ehˉ kaꞈ na sha jaˇ mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ huiˍ laˇ ve le hk'awꞈ hk'aw ma te laˇ naˍ maˇ suh. Awˬ caˇ bvuhˆ jaˇ le naˍ maˇ suh le. Yaꞈ puiˉ aˉ hpiꞈ aˉ hpiꞈ kuiˇ suhˍ nyiˉ teꞈ lehꞈ ve k'oˆ ma lo awˬ kaꞈ co ehˉ caˇ mehˍ maˇ heˆ le. Hk'e te leh nawˆ suhˍ caˇ caˇ ve le vaꞈ shaˍ geh awˬ le mehˍ jaˇ le. Hoiˍ laˬ buˆ chaw teˇ hk'aˇ hk'aˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ peuˬ ceˇ mehˍ daꞈ jaˇ le hoiˍ laˬ buˆ chaw le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, shu lehˬ 10 baꞈ kaꞈ cawˬ ve awˬ g'aˇ dawˇ ve hk'e k'oˆ le naˍ le. Peˍ toˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ le peˍ toˍ hpawˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Maˇ mawˬ leh maˇ g'a g'aw aˉ ve teˇ hpaˍ law k'o venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Hoiˍ vaꞈ chaw kaꞈ na ve ceˇ na sha jaˇ mehˍ ceˇ. Zuhꞈ miˉ ehˉ hk'e yoˬ, yaˇ miˇ haˉ ehˉ hk'e yoˬ k'oˆ a ve hehˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ kawˉ paˍ bon chaw kaꞈ na chehˇ ve, maˇ g'a naˉ k'o kaꞈ zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a ceˇ le. Awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ e le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'awꞈ hk'aw naˍ te laˇ ve law le. Laˇ hpu chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le, g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ cuˉ ve awˬ yanˇ k'ai k'ai laˬ laˬ te k'o, hk'a caweh huiˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o le, บัตรคนจน ลงทะเบียน tuˬ ve hk'aˬ htaˆ taˍ ลงทะเบียน tuˬ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ ca veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ htoꞈ maˍ laˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, 30 nyi gaˬ ve htaꞈ pa taw le, บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ ve le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ hu hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. บ้านมีแต่กา for you ceˇ hk'e le naˍ, mehˆ pun luˬ a chaw kaꞈ na ve ceˇ, haꞈ yaiˬ hpawˇ kaꞈ na ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ tiˉ lehˬ, teˇ kaꞈ teˇ bawˬ ca le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ.